Oke, kembali lagi di Hobi Teknik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, melanjutkan di video sebelumnya guys ya, tentang impact clamp mastul yang versi hammer besar mungkin ya. Jadi yang kapasitasnya di iklannya 1600 nm. Dan mungkin kali ini kita akan coba bongkar dalemannya seperti apa sih, baik itu hammer ataupun komponen di bagian elektroniknya ya. Dan kita pastikan dulu bentuk fisiknya seperti ini guys ya, secara lebih jelasnya ataupun detailnya biar teman-teman yang menilai sendiri deh. Ini BL motor brushless motor ya. Untuk bautnya menggunakan kunci bintang ya, bintang. Tipe anvilnya full ya, full, dia nggak bolong. Untuk triggernya seperti ini bentuknya, bagian bawah soket baterai sudah cukup jelas ya, kira-kira seperti ini. Dan untuk di bagian cover casing plastiknya ini sudah kita lepas duluan seperti biasa ya, biar nggak terlalu lama. Oke, sekarang kita coba bongkar dulu ya guys ya. Kita intip dulu ya seperti ini ya. Oke, kalau untuk di bagian grease-nya ini terlalu dikit ya guys ya, nggak terlalu banyak. Oke, ini kita skip dulu, kita bersihkan dulu, baru nanti akan kita jabarkan ya dan akan kita jelaskan ya guys ya. Nah, oke teman-teman, ini sudah kita bersihkan dan sembari kita sempat nyimak video terdahulu ya di Kamule dan modern M65 sebagai bahan perbandingan. Maksudnya perbandingannya itu impact clamp ini dia lebih condong kemana ya untuk mencomot di bagian komponennya guys ya. Oke, sekarang kita mulai di bagian elektroniknya dulu ya, di bagian spool dan di bagian modulnya. Oke, kita mulai di bagian modul dulu. Kalau di bagian modul ini kalau secara fisik ataupun visualnya sama ya, menggunakan casing aluminium. Kita bandingkannya dengan modern ya, kita coba bentuk fisiknya. Kurang lebih dimensinya sama ya, nggak ada perbedaan, cuman ketebalannya saja yang berbeda. So, dia lebih tebal ya ataupun lebih tinggi ya guys ya. Dan untuk selanjutnya kita ke bagian trigger. Kalau untuk di bagian trigger ya saya rasa sama ya untuk dimensinya. Tuh, masih sama semua ya guys ya, nggak ada perbedaan. Oke, aman. Kalau di bagian trigger masih sama. Dan selanjutnya kita ke bagian spoolnya. Nah, untuk di bagian spool ini persis sekali ataupun sama dan mirip dengan Kamule yang 700 mm ya guys ya. Nah, ini warnanya pun sama, warna putih, karena kita baru nyimak tadi di Kamule 700 nm video kita yang terdahulu ya. Jadi kalau teman-teman belum nyimak Kamule yang 700 nm, silakan cari aja ya di playlist impact range, di situ ada Kamule yang 700 nm. Sekarang kita cek dulu diameter lilitannya guys ya, karena di Kamule itu kan lilitannya 0,9. Nah, ini kita ukur juga nih, sama enggak nih ya, masih tuh sama ya guys ya, di 0,9 mili. Jadi untuk kawat emailnya sama persis dengan Kamule yang 700 mm di diameter 0,9 mili ya. Dan untuk fisiknya saya rasa nggak ada perbedaan sih, sama persis, sama plug. Oke, jadi untuk di bagian elektroniknya jadi ini lebih condong ke Kamule guys ya. Kita simpulkan ini lebih mirip dengan Kamule yang 700 mm. Oke, selanjutnya kita ke bagian rotor ya. Nah, ini rotornya kita intip dari jauh, udah kelihatan tadi ya mungkin teman-teman ya, melihat bentuk kipasnya ya. Oke, jadi kalau untuk
eh, secara fisik ini sama juga ini dengan Kamule yang 700 mm, kipas berwarna putih. Dan untuk bearingnya ini kodenya 608 RS ya, cuman pembungkusnya penutupnya menggunakan tipe plastik, bukan yang besi ataupun seng ya. Dan di bagian depannya kodenya sama ya, 608 RS juga, dan bentuk fisiknya seperti ini. Kalau saya rasa lebih condong ke Kamule ini ya, bentuk fisiknya ataupun secara visual kalau kita lihat juga kan sama ya. Oke, di bagian spool rotor sudah, lalu kita selanjutnya, nah ini di bagian ini nih, di bagian dudukan gear planetary ya, gear yang lingkar besarnya ya. Nah gini, nah, kalau kita lihat bentuknya masih berbahan plastik ya guys ya, jadi seperti di modern juga, cuman kalau di modern kan dia lebih polos, kalau ini banyak variasinya ya. Nah, banyak variasinya, dan kalau kita perhatikan, kalau kita tempelkan ataupun kita dudukan seperti ini, nah awalnya saya juga bingung, kok ini hanya separuh, ternyata di bagian penutupnya ini, penutup hammer juga dia masuk di bagian sini, jadi masuk juga di bagian casing hammernya guys ya. Tuh di sini dia masuk tuh ya, jadi setengah-setengah dia dudukannya antara casing hammer dan di bagian casing gearnya ini yang plastik ini. Selanjutnya kita ke arah mana lagi, nah mungkin ini ya, kita ke arah sini, gear planetary yang lingkar besarnya. Sekarang kita punya perbandingan modern M65 ya. Nah ini modern M65, ini kita lepas dulu deh biar lebih jelas ya teman-teman ya. Kalau untuk anvil nggak perlu ya, kalau saya rasa untuk anvil masih sama saja. Nah ini kepunyaan modern M65, sekarang kita sejajarkan dengan kepunyaan Mastur. Tuh sama ya, tuh sama, dia nggak ada perbedaan, sama plek tuh ya, jadi sama persis. Nah, ini untuk gear planetary yang lingkar besarnya. Dan selanjutnya kita ke bagian oh iya, bearingnya. Nah untuk bearingnya sendiri ini sudah seperti Kamule yang 700 mm, dia kode bearingnya 6002, nah, masuk di bagian sini. Nah, sedangkan di modern dia masih kecil ya, 6902 kodenya, tuh berbeda. Oke, sekali lagi kita bukan membandingkan lebih unggul mana, cuman kita membandingkan lebih ke arah mana sih. Ternyata kedua-duanya diaplikasikan ya di Mastul ini, antara spool dan di bagian hammernya. Oke, bearing sudah, ini sudah, tadi kita beralih ke bagian hammer. Nah untuk bagian hammer, kalau kita perhatikan ternyata hammernya mengaplikasikan kepunyaan ataupun mirip dengan M65 tuh ya, sama ya. Nah gini tuh, jadi sama persis, sama plek dengan modern M65, sama, nggak ada perbedaan. Kita ukur dulu diameter mastul, takutnya berbeda. Di modern 50 mili dan di mastul sama ya. Oke, sudah fix, berarti untuk hammer sama dengan modern M65. Nah untuk gear kecil ya, gear planetary yang kecilnya kita bandingkan dengan M65, sama ya guys ya, nggak ada perbedaan. Tuh sama, benar-benar plek plek plek, mengaplikasikan ataupun sama dengan modern M65. Ini ring penutup ini ya, pen gear planetarinya, supaya dia nggak jatuh ataupun nggak lepas. Selanjutnya di bagian anvil saya rasa masih sama ya dengan impact clamp versi yang berbesar. Ini kita keluarkan aja deh di modern. Nah ini di M65 tuh, sama ya guys ya, nggak ada perbedaan. Tuh sama-sama full, full itu berarti nggak bolong ya.
Oke, apalagi ya yang kita bahas, mungkin udah semua ya. Jadi ini dia ada karet o-ring. Nah, kalau ini ya mungkin teman-teman kalau memang nggak ada bisa ditambahkan ya. Nah, kalau ini nggak terlalu kita perhitungkan. Untuk di bagian rumah hammernya, dia memang nggak ada siringan untuk o-ring ya. Jadi hanya ada jalur-jalur grease supaya grease terjebak di dalam siringan ini supaya anvil itu nggak kekeringan ya, jadi tetap terlumasi oleh grease ataupun gemuk. Nah, ini bagian hose hammernya. Oke, sepertinya nggak ada lagi guys ya yang akan kita bahas. Mungkin casingnya kalau terbuka seperti ini bentuknya. Oke ya. Dan jadi kesimpulannya untuk impact crank muscle ini dia mengaplikasikan dari video sebelumnya kita punya M65 dan Kamuli 700 Nm dan itu diaplikasikan semua di impact crank muscle ya guys ya. Antara stator dia menggunakan ataupun mirip dengan Kamuli yang 700 Nm. Mungkin kalau untuk modul kita intip di Kamuli juga memang kelihatan kodenya mirip ya, LB21 juga. Mana ya? Mungkin gini guys ya, LB21 cuman kalau ujungnya kita nggak jelas juga melihatnya di Kamul yang 700 Nm. Mungkin bisa kita artikan ini masih satu pabrikan istilahnya. Mungkin kalau memang beda spek aja di dalam modulnya. Kalau untuk di bagian statornya sama persis sama plug, dan di bagian hammer mengaplikasikan modern M65. Oke, mungkin itu aja ya informasi ataupun apa ya teman-teman ya, bagian-bagian impact crank yang bisa kita share ke teman-teman, khususnya di impact crank mastul. Memang kalau untuk mastul sendiri nggak terlalu umum mungkin ya, entah juga kalau memang teman-teman nggak terlalu up di medsos ataupun di YouTube memang sudah mempunyai mastul ya, inilah untuk dalamannya mirip dengan M65 dan di Kamuli 700 Nm, jadi sama imbang lah gitu guys. Oke, mungkin itu aja informasi yang bisa kita berikan ke teman-teman, mudah-mudahan bermanfaat dan mudah-mudahan juga mengedukasi teman-teman semua, dan di sini kita sama-sama belajar dan sharing ya guys ya. Oke, cukup sekian, dan seperti biasa buat teman-teman yang baru mampir di channel Hobi Teknik, tonton video-video yang lain dan mudah-mudahan ada sesuatu yang bermanfaat, dan jangan lupa juga ditunggu subscribe-nya, klik loncengnya, dan klik yang tulisan semua ya guys ya, jadi agar video terbaru dari kami teman-teman dapat notifnya ataupun pemberitahuannya. Dan jangan lupa juga di share ke medsos teman-teman semua, baik itu Facebook, WhatsApp ataupun grup-grup yang ada di Facebook maupun di WhatsApp ya guys ya. Oke, cukup sekian, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Saya Eri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.